алим, тилге джан аурутхан, Туркиягъа кесинг бир айтчы, ким болгъанынгы, тюрк бла Къарачайны арасында не джумуш къылгъанынгы бир айт, Хасан. Джангыз тюрк бла айырым этилмейди. Джер башында сегиз тюрк кърал барды. Эресейде 11 тюрк джумхуриет барды. Аны кибик Къытайда, Иранда, Афганистанда дегенча, бютеу да джер башында 300 миллион тюрк этнос бир-бирин табып, танышып, ма быйыл 30 джыл Къарачай анга къатышханыбызгъа, джыл сайын джыйылып, илму конференцле, къурултайла этген этебиз, Къарачайдан келечилик джюрютебиз. Машаллах. Былай, вот сен ма бусагъатда ахыр ишинг неди тюрк бла байламлы, тюрк дуния бла байламлы? 30-дан аслам тюрк миллетни хар биринден, уллу къралныкъы болсун, бек гитче миллетники болсун, биришер адам келечилик джюрютюп, тюрк лидерлени кенгеши деп барды. Тюрк лидерле деп айырып джыйылгъан этебиз, къалгъан халкъ джыйылгъанда да башында. Ма аны 30 джылдан бери джюрютеме. Машаллах, машаллах. Хасан, энди сен бизни тилибизге бек джан аурутхан адамса, миллет сюйюп тынгылайла сени, артыкъсыз да бу хапар айтханларынга джашаудан, тилге къайгъырыу хапарларынгдан, оюмларынгдан, таурухларынга талай адам шо Хасаннга тюбеп энтда айт. Таурух джаздырлыкъбыз сабийлеге дегенингде, сабийле бла къалмай, уллулагъа да джарар деп, аллай бир таурух эсиме тюшген этгенди. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эртте, эртте заманда бир къасабада бий бла къара киши джашагъанла. Къасаба деп неге айтадыла бизни тилде? Тюгел шахар болмагъан, алай а уллу элни ичинде медресеси, межгити, базары, тирмени, гюрбеджиси, хар тукъум заты болгъан, тёгерегинде да бир талай уакъ эллеге да оноу башчылыкъ этген аллай бир бийликни ортасы болгъанды, къасаба деп бизни тилде да алай айтылады. Ол бий, дейди, джаш заманында, сабий заманында атасы уллу устаз чакъырып юйюнде талай тилде джазаргъа, окъургъа, сёлеширге, илмулагъа юретгенди. Ол билими бла тыш къралгъа кетип, ол адам анда хукукчу деп юренип келген. Хукукчу неди бизде? Бизни тилде тёре дейдиле, муслиманча къады дейдиле, терсни, тюзню ортасын айыргъан аллай окъуу алып келген, хукукчулукъ. Дагъыда башха къралгъа ийип, мухандисге окъутханды. Мухандис неди? Ма былай бир-бири башында мийик къалаланы ишлеген, уллу сууланы башы бла кёпюр ишлеген аллай усталыкъ. Алай а бу бий эки усталыгъы бла да ишлемегенди, атасындан къалгъан мюлкю кёп эди да, мингле бла маллары, сабанлары, терек бачхалары, хар тукъум заты. Былай кёбюсюне къаласында олтуруп, кеси кибик бийлени къонакъгъа чакъырып, алагъа чакъырылса барып, былай кюнюн зыраф ашырып тургъанды. Энди аны къатында хоншусуна къара киши деп неге айтхандыла? Бизни тилибиз бек байды. Къара джаш, къара къыз деген сёз болгъан бурундан. Былай тулпарлыгъы да болса, усталыгъы да, акъылы да болса, хар неси барып тохтагъан аламат джаш деселе, къара джаш дегенле. Къара къыз деген да бек ариу болуп, къолу уста болуп, акъыллы къыз болуп, тамам махталгъан къызгъа къара къыз дегенле. Эм мынга къара киши дегенлерини экинчи магъанасы да, окъуу джокъ, къуллугъу джокъ, бийлиги джокъ, ма джер сюрюп, мал кютюп айлана эди деп, эки джаны бла да айтханла къара киши деп. Энди къайсы джаны дженгенди? Ол онглулугъу, билимими дженгенди, джарлылыгъымы дженгенди? Бу таурухда ол кёрюннген этеди. Ол бийге, дейди, хоншу эллеринден, бийликни ичинден келген этгенле, быллай джарсыуум бар эди, быллай джумушум бар эди. Да муну хукукчулугъу да барды да, тёрелик этерча деп, къайдам, эллерине оноу сорургъа, былайгъа кёпюр ишленсе, баш этсе, мухандис окъуу да бар эди деп, бу алагъа турсунмагъанды сёлеширге, джан аурутмагъанды. Былай Къайтарыгъыз да иегиз, бош тюлдю дегиз да къоюгъуз деп къайтарып тургъанды. Адамла оноу сормай болмагъанла. Къара киши аланы кёрсе, джан аурутуп, кел юйге деп, юйюне чакъырып, аш-суу салып, узакъдан келген эсе, бу кече былай къал деп, кече да къалдырып, билгенича юретип, ол бийден оноу табалмагъанында бу оноу этерге кюрешип, ашырып тургъан. Бий аны кётюралмагъан. Не кеси оноу этмейди, не да башха адамны оноу этгенин кётюралмайды. Тар джюреклик этгенди. Мен муну джолун бир кесейим дегенди да, сагъыш эте туруп, бир кюн ингирде ол къара киши ишден келгенинде, джумушчусуна ийген: «Бар, къара кишини былай чакъыр да кел», — деген, келгенди. Сора бий соргъанды: «Эй, сен, хоншум, асыры акъыллы болурмуса?» — деген. «Да нек болама асыры акъыллы? Аллах не берген эсе, аны бла турама», — деген. «Огъай, сен келген адамлагъа акъыл юретип тебрегенсе, мени орнума, мени юсюм бла атлап, мени башым бла озуп», — деп, тар джюреклигин айтханды. «Да мен кишиге акъыл юретмейме. Меннге келген адамгъа нек келдинг демейме, кир юйге дейме, ашырама», — деген. Бий кесин акъыллыгъа санап, алай хазырланып тургъан. «Мен сеннге бир соруу сорлукъма, — дегенди. — Сен бу соруугъа джууап эталсанг, мен да санарма сени акъыллыгъа. Сен ол соруугъа джууап эталмасанг, сора акъылынг болмай тургъанлай халкъгъа акъыл юретип кюрешгенинг ючюннге джууапха тартырыкъма», — деген. Бий ачыулана тебресенди, не да къолундан келликди да. Сора: «Да сор», — дегенди. Бий къолларына джаныу этед. «Энтда, — дейди, — ма адамла сёлешселе, былай сёлешелле: ат, мат, эт, мет, тон, мон дейле. Ат не болгъанын билебиз, атха адам минген этед. Мат неди? Мат деп джукъ джокъ эсе, нек айтылады? Эт адам ашагъан затды. Мет неди? Мет деп джукъ да джокъ эсе, нек айтылады? Тонну адам кийген этеди. Мон неди? Мон деп джукъ джокъ эсе, нек айтылады?» — деген. Сора ангылагъанды къара киши муну тар джюреклигин. «Да, бийим, — дегенди, — мен бу затха сагъыш этмегенем, сагъыш да этерме, джууабын табып айтхан да этерме», — деген. «Эт, сагъыш эт», — деген. Акъылы алай къайдан табарыкъды, джууабы болмагъаннга джууап къайдан табарыкъды деп тургъанды. Къыш заман болгъанды, заман чилле. Была джашагъан къасаба эл ёзен ичинде, кюн бетде, ышыкъда. Кюндюз былай кюн джылынса, юй башларындан къар эрип, суу саркъай эди, дейди. Алай а андан арысын билмей эди бий, къара киши биле эди, дейди. Эки ёзенни башы, тау джалпакълада адамны джилигин этген ачы сууукъ болгъанды. Ёзенни ичи алай ышыкъ болгъанлыкъгъа. Сора бир кюн ингирде келгенди къара киши. Аны эришдирирча, аны сындырырча айтханды. «Эй, бий, — дегенди, — эр киши къышны узуну былай къаласына кирип, джылы тапчанда таянып турса, хылеу болады, санлары да къарыусуз болады. Эр киши былай таймаздан ат юсюнде айланыргъа керекди. Садакъ тартырча, къылыч тутарча, къайдам, джер-суу кёрюп, эшик хауа солуп. Энди уучулукъгъа тамам бир тап заманды. Кел, мен сени тамбла уугъа бир элтейим, кёзюнг да ачылыр, эрикгенинг да кетер. Былай къонакъ чакъыргъан заманынгда бу маралны эти къалай татлы эди деген заманда да, бу маралны кесим ургъанма, бу джугъутурну кесим ургъанма деп айтырча болурса», — дейди. Огъай деп къойса, бир джаны бла эригип тургъаны бла кёзюн къарата билди. Экинчи джаны бла уа эр киши юйге кирип турса, хылеу болад, гёбел болад дегенни, былай, къызым, айтама, келдим, эшит дегенлей билдиргенди да, а болсун, барайыкъ, дейди. Къара киши айтады, эртден бла, былай кюн джангы тие, чыгъарбыз джолгъа, Аллах айтса, дейди. Энди къайтып келеди да, къара киши да юйюнде хазырланады, билгенича джолгъа. Бий да кесини акъылыча, кесини билгенича, джумушчуларыны билгенича хазырланады. Эртден бла чыгъадыла. Къара кишини аты къаллай атды. Бир кюн солургъа тапмагъан, джай да, къыш да. Тамам къаты чыныгъып турады. Санлары темирча джарау этилип. Бийни уа бир талай атлары тагъылып, джылы орунда гёбел болуп, минилмей, эригип тургъанла. Энди ма былай сёдегей чыгъып тебирейдиле ёзенни башына чыгъаргъа деп. Къара кишини аты терен къарда сокъмакъ салып барады. Бийни аты хазыр сокъмакъдан бла тенг келалмай, ичин уруп, тер басып тебирегенди. Энди ёзен башы джалпакълагъа чыкъсала уа, тамам ачы, сууукъ, адамны джилигин этген, бийни юсю къарыусуз эди, дейди. Омакъ кийиннгенди, омакълыгъындан не келсин, дейди. Джукъа тончугъу, джукъа уюкълары, джукъа бёркю, дейди. Кём-кёк кёгергенди, къалтырап тебирегенди бий. Къара кишини уа, дейди, къочхар тону. Ма уллула билликле, сабийле, къочхар тон деп, этеклери джерге джууукълашады. Дженглери бек узун, эки дженги къапласанг, адам эки къат чырмалырча. Адам сыртда, тюзде къалып кетгени болса, ол анга юйчюкча къочхар тон аллай деменгиледи. Энди башында да чырпа бёркю бла, тери къоллукълары бла. Къара киши, дейди, былай бетине къызыл къан уруп, ышарып келеди. Бий да юшюп, бузлап келеди, дейди. Сора? Сора бий дыгалаш этеди. Былай барып турмайын, кийик бар эсе, къарай башларым эк, дейди. Къара киши аны хыликке этеди. Да, бий, ойнап айтаса ансы. Къатынла бузау къыстагъан джерде не кийик барды деп, хыликке этеди. Сындыргъан этеди бийни. Бий ыйлыгъады. Дагъыда бир аз баралла, бий тамам юшюгенди, бузлагъанды. Да, джокъмуду бир кийигигиз, къарай башларым эк десе, да, бийибиз, ойнагъан этесе ансы. Сабийчикле ашчыкъ ойнаргъа чыгъыучу джерде не кийик барды. Кече къалыргъа да болурбуз, алкъын таулагъа джолубуз энди башланады, дейди да, къоркъутады. А юшюп тургъанына кёреди аны. Сора бий башха мадар тапмайды да, да кел, эртден азыкъ ашайыкъ, дейди да, болсун, ашайыкъ, дейди. Эрлай тири-тири атдан тюшеди, кесини атын терекге тагъады, бийни атын да терекге тагъады, атдан тюшюрген деп болады. Сол къолунг бла атны джюгенин тутуп, онг къолунг бла да ёзенгесин тутуп тюшерик адамны. Сый берген адет. Да ол кюртню къырып, тюбюнде къауданны ачады, джабыу джаяды, азыгъын салады. Бийни уа бармакълары къымылдарыкъ тюлдюле, къанджыгъа бауун тешип, артнакъларындан азыгъын алыргъа. Сора: «Менден джаш бол да, мени азыгъымы да бир алсанг а», — дейди. Аны азыгъын да алады да салады. Энди азыкълары уа къалайды. Къазны эти, атны эти бузламайды. Къаты сууукъда джау тамып турады деп айтханла къарт атала. Къазны эти да бузламаймыды? Хо. Тауукъ эти бузлагъанды да, къаннгача болгъанды да къалгъанды, буз болгъанды. Энди къара киши къазны этин джыртып, джарашдырып, джауу да мыйыкъларындан саркъа ашайды. А бий а къап кёреме десе, къаннгача бузлагъанды да къалгъанды, къаты болгъанды да, тиши батмайды, ашаялмайды. Сени азыгъынг джараусуз, бери узал деп айтмаз ючюннге, мындан да бир кёр деген кибик этсе, ыйлыгъады бий. Сора ол заманда бий айтады: «Къой энди, мындан ары мен уугъа бараллыкъ тюлме, юйге къайта кирейик», — дейди. Къара киши айтады: «Сени уугъа джарамазлыгъынгы мен биле эдим, сен меннге соруу соргъан эдинг. Сени сорууунгу алайда огъуна айтырыкъ эдим. Кёргюзюп айтсам, терен ангыларса деп алып келгенме», — дегенди. «Ма ол эки атха къарачы, тенг джол джюрюгендиле. Мени атым сабыр турады, сеники къалтырай турады, терлеп келген эди да», — дейди. «Меники ат, сеники мат», — дейди. Мени юсюмдеги тон, сени юсюнгдеги мон, сени юшюте тургъан. Мени башымдагъы бёрк, башымы джылытып тургъан. Сени юсюнгдеги мёрк, къулакъларынгы кёгертип тургъан. Мени азыгъым эт, сени азыгъынг мет. Мени аягъымда чурукъ, сени аягъынгда мурукъ, дейди. Мени джууабыма разы болдунгму, соргъан этгенинг? Сора бий тамам сынады да, соргъаныма бир да бир кишилик джууаб этдинг. Мени юйге джетдире бир кир, дейди да, кетелле алайда. Андан сора келген адам къоркъмай, юркмей къара кишиге келип, оноу соруп турад. Бий да аны акъыллы болгъанын да кёрюп, анга кесин дженгдиргенин да кёрюп, ол да аны рахат къоюп, сау-саламат ашап, джашап къалалла.